Yan. Yan. Saan ka, bebe? Mga nakawala. Yan, ano yan, bebe? Yan, ano yan, bebe? Kaninang journal yan? Huwag mo ihagis. Ay, talaga naman. Wow, higang yan yan ah. Yan. Yan. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Yankee. Malalaglag din yan eh. Hindi, no, para matuto. Eh, kami nga nung una eh. Yan kasi Lili, nakakit yung sa puno ng tayo. Tapos ngayon, babawalan yung anak mo. Baby. Wow, airplane. Airplane. Baby, huwag mo.